kohe tuleb siia ka Velko väravaat Edgar Leht, kes siis sai taas kirja nulli mängu sel hooajal. Edgar, palju õnne kõigepealt võidu puhul ja võta mäng oma sõnade kokku. Aitäh kõigepealt, jah. Esimene muru mäng oli. Et tegelikult väljak oli nagu selle aja kohta oli nagu väga hea ja mängitav, et saime isegi siin esimesel poolel nagu kohati päris okeid jalgpalli mängida. Ja no lõpp läks muidugi koledaks, et hakkasime ise ka nagu rohkem natukene seisu hoidma ja tegime seda, et selle jaoks nii-öelda kõik, et taga nulli hoida, aga no lõpp ja kõik. Siis võib öelda, et see kiire avavärav tegi väikese karuteene ka teile, et väga ruttu nii-öelda vajusite ära. Ma ei ütleks isegi, et me ära vajusime. Tegelikult ma ütlen, et esimene poolega oli okei. Et kui me saime nii-öelda oma mängu mängida ja lükata ja otsida, et siis nagu isegi mäng oli. Et pigem teisel poolel nad ise hakkasid ka liine nii-öelda üles tõstma, et mängisid päris tulvid seal üleval, et võtsin meid kinni. Ja no me ise tegime ka, mina tegin ka seal sellest jama, mida võib-olla esiliga tasemel ei peaks nagu tegema, aga no eks esimene murumäng, et jõuab parandused teha. Tabelis on teil kirjas nüüd 9 punkti ja olete automaatselt sealt paari mänguga tulnud viimase koha pealt siia neljanda koha konkurentsi isegi. On täitsa tore, aga ei pikk teie veel minna. 36 mängu on OAL ja OAL lõpus nii-öelda vaatame tabeliseisu, et mis seal nagu on. Aga praegu selle esimese ringiga on Velko rahul? Muidugi oleme rahul nagu selles mõttes, et oleks võinud ju alati rohkem ja paremini ja eks meil olid teistes mängudes ka variandid, et tegelikult nii-öelda võrreldes eelmise aastaga on päris kõva edasimõnek, et ise näeme, et oleme suuteliselt kõigiga mängima ja alati tahan nagu rohkem, aga ma usun, et see tabeli seis praegu on okei, et siit pealt on nagu hea edasi ehitada. Siit on kindlasti hea edasi minna, aitäh sulle Edgar ja luban meeskonna juurde ära. Aitäh.